Buskabusio ase oroboti runde ni gongo kumenya buna amateye mokorwa ase ekinyoro kia bondonya ewadi ya Sameta Mukwerero ensemo yebunge yabobasi nigo yasabire oboene bumwana obo ase rieta Faith Mora Osoro oyokageire goitwa no mwanchoye ase rieta Steven Nyamareli na gutinde kwa nyaro ase nyaro yoborero bwabo ase nka yabo egotoka imeye kinyoro kia egetuki imeyabo machoge chache asikageire buna nigo amoitete angemitinye 5 enebono maga yobotuki gokorekana niga abanyanyimbo banyorete omubero oyo maega y'omukagero oyo kumurikira mwisiko mwabo nyabusira oroboti asinjira yekerero ya Facebook na kamutebuna nigo amutindigete mwisiko mwabo abakagero begekorekyo gati yabo mamu mwabo omukagero omonene nigo babekire byara asebono omukagero omonene anywete sumu kurende agakobo goikase nyagitari ya Ogembo asebono agasaine kurwanirira obugima obwaye murikito Dominic Ondeli na mange amateye makuru ekinyoro kia bondonya ewadi ya Sameta Mukwerero bunge yabase county ya Kisii yasabira obwene bw'omwana obo asirieta Faith Mora Osoro yokagere goitwa no mwanche asirieta Steven Nyamareli na gotinde kwa nyaro yoborere bwabo asenka yabe gotoka ime ekinyoro kiegetuki myamachaoge chache county ya Kisii asekagere bana nigo amoitete angemetinye 5 bona yaerire igaikataro 25 mutionyo osaba mamurori agajabaka mwana isiko gaiga aganda imame sengenje tu baibali bane bachandanire na Faith inje ndete kogenda Kisumu bunandeiga okonga Faith togenda nere Kisumu tumanye gocha koira na asetinga kijinde ji turanyora baibali bali bapoire lakini gojimambi yayo magwasiriano tayo simiteyo maiga yobo tukigokorekana niga abanyanyimbo banyorete omubero yo maiga yo mukagero yo kumurikira mwisiko mwabonyagosira oroboti asinchira kirero ya Facebook na komotebuna anyarete ko ba okumoita mwisiko mwabona satindekire nganyore message Facebook omondan textet omumurokoro ko Chris Nyamareli agantebinga ngagere time mwisiko mwabo Faith ene gotomere message yega otebya abebuli bawo ngatare 8 ometenyo 10 na kweta gatinde kunyomba otebya abebuli bago bakina basikali bakikurusi omubere twaje tukonyore information nga omwana na gaitire atindekire nyaro yegetanda message yerweta so omwana one oyo kabere wikaba kagenda bakase enka y'umugakoyo kartu igetororo mbate mete ko cheke nyumba lakini lende kuetera no bumanye serikali ebwate mbate mete kontanse no mutu babwata singencho kuyunga yogindirira asoke kurwegira undi yakora insali mire nabo kuyunga gento kereke asaya na atawete karwa chita konta asaya kuringa no muroya tebete ngano amutindete bakanyora ronga kene enchira nera asaya akorete yogiringa ekora kinari mire abasikali bakorete merememia yokorema ekena abanyore tumubiro ikorense muna bayurusi tiororo ichumeri yaerete igasobwen serikali njakorete gasiringia abakageru begekoreke gati ya mamu mwabo mukagero omonene nigo babege tubyara asebono mukagero omonene anywete sumu korende agakobo goikase nyagitari Ogembo asebono agasaine kurwanirira obugima bwaye mumuro inabwatire byara na achichaga kero abwanda aikirenka na anywete sumu akairu nyagitari no ali lakini lende muna chiribo chikona gocha obeire mbuyale nandi nabara bose gocha gwikukotini bwangu igasengencho tari muntu le maututi otanyara kwera sikira korete igo umuntu bwate tuno mongina ekero mumuraja nabo akasa lende nero obwe oleime oganyeta irukoti asengencho kugambiwa twanyora omwana oyo nonyo salikire twamura tukabeka semoja li Ogembo litukoria mambia komoreta tuna komwene bona ntumuno gusaba goito twari gusaba abantu bamoyo muya batubwatesie enkeye ninsere nonye ne chibesha tumegete tokona gukabesa senginje korana kore tiene yani akora tu postmortem bangiranerie kebande ne chianga chio moise koli nje gotwara igara kine kebande bangenje kokonyera omwana kuna gogosaba kwana nongo saba na barai baratwara kuganyo kuya sengenje omwana no moke
bakwanja wankonya bankonya gekora tinkunyara kumurinda nje bono ngaroche ng'ana agotire ekira bono amate yo mwana Faith achakira margen yo kumurusia senke no komoreta gaiga senka ya bari tukori angere komokora masaba yo mweryo niga abantu bonsi bo gwancho kwe banyakoba sabanyako bakonya amateiga nyakoba gokonya umwana nyagosya nyakoba ugotika maiga kuripoti rigetse kiago na Magia Soko TV kuro Ekenyoro kia Bondo nyabosi abana kyo toka gaiga se ward ya Sameta Mokorero bungia base county ya Kisii retari ne Dominic Onderi Nyabuto.